Nyal gati no. Lén mimo rugi bin. Paling ijo san, Té. Adi angké-angké kéné, Té. Saumah baliané busan. Woi, ngujang ci ka umah balian, Té? Cang kal bisnis, alih jimat penglaris. Woi. Men, engkén maan ci jimatné, Té? Apa? Baliané sing ada di jumah. Ya nak ngorang ke tegalé kéto, ngujang kadén to ngabas to. Oh, men binjep ci buin kemu, Té. Oh, binjep cang buin bisa kemu. Pang teka ya uli di tegal. Pokokné pang maan kan cang jimat pelaris to. Wéh, Té, yén nganggon jimat penglaris kéto, lama-lama nak bisa bangkrut memang, Té. Ah, dona cai nyejeh-nyejehin kéto, dukung naé timpalé pang laris. Aku pokokné bisnis ragané. Wéh, Té, adénan bisnis da nganggon kéto-kéto. Adénan né biasa-biasa kan, Té. Ah, ci sing nawang dah. Yén berbisnis nganggo ané kéto to nak énggal ban sugih. Apa tawang ci? Wéh, Té, emang ya énggal ban sugih, tapi jangka waktu makelo-kelo to jelék nawang. Alah, ya sing kéto carané. Sing ngidang raga meli tanah, meli mobil mani. Eh, apa tawang ci? Wéh, Té, suud nganggon kéto-kéto, Té. Rejeki to ba Tuhan ané ngatur. Oh, kéto, Wira. Oh. Nah, nah, cang kal suud masih nganggo né kéto-kéto. Lebih baik cang berbisnis ané biasa-biasa kan. Nah, to baru bagus, bagus. Kéto cang mulih lu nah. Soal mulih. Né meliang tunangan sobek. Méh. Nah, mulih lu nah.